pais noj ntses ua si kom lom zem qab nyaj qhov naj. Tsis txaus lawm. Tuaj txog, tuaj txog no tso tsheb ntawm no. Yuav pais no lawm puag tom no na, tus hav dej nyob tom no yuav pais no puag pem no. Mus thoob thiaj ua si noj nqaij ntses na, noj ntses hav dej na. Los tuaj mus seb puas muaj na, rau qhov tias muaj neeg tuaj mus heev thiab tuaj coob heev. Tuaj ob peb leeg, coj me poj niam me nyuam tuaj tib si. Tej teb chaws no muaj toj roob hauv phav, muaj toj roob hauv pes kho siab kawg nkaus na. Tuaj txog hav dej lawm, hav dej, dej ntshiab tiag tiag. Ib tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na, tus dej Nab Maj no mas dej ntshiab tiag tiag na. Hnub no tuaj ua si tuaj txhom ntses ua si hauv qab zeb raws dej nce toj na. Tus no yog dej Nab Maj na, zoo nkauj thiab kho siab kawg nkaus li. Dej ntshiab si, dej pob zeb xwb na. Dej tsaws tsag dej tsaws ntxhee ces zoo no na. Dej tsaws tsag ces tsaws siab siab los ho zoo li no mas yog dej tsaws ntxhee no na. Tsis paub tias yog laib los tsis laib li na. Saib seb puas laib lawm. Laib kiag ib tug ntsaws kiag rau hauv pob tawb xoom lawm. Laib kiag ib tug ntsaws rau pob tawb xoom na. Cuam tau ib co rau tom no na. Tab tom yuav npaj ci lawm, cov ntses quav iab lawm. Ntses kees, pas mob. Hnub no tuaj noj ntses dej Nab Maj na. Tuaj pom plawv toov laj, nqhis plawv toov laj, ntho plawv toov laj hau noj tib si lawm, qab tiag tiag. Kuv tom no pleev kua txob tib si, qab tiag tiag. Hnub no tuaj txhom ntses, qab tiag tiag. Tsawg zaum tuaj noj ib zaug no mas muaj khuam xub tshaj plaws na. Tus ntses uas lo pob zeb na. Ci tau lawm noj na. Coj qhaub poob tuaj pham tib si lawm. Ib sim neej li. Qab kawg kiag ib tsoom phooj ywg sawv daws, lwm niaj lwm zaus nrog peb noj na. Yeej tsis tag zaum no li na, tseem tshuav lwm zaus na. Kuv yuav mus noj lawm thiab, rau qhov tias lawv noj noj ua rau kuv nyuaj siab dhau lawm thiab na, kuv yuav mus kom kuv txhob nyuaj nyuaj siab lawm na.